Победу по баллам одержал Дадыков Балдан, Шоошо. Приготовиться борцам Дышенов Ондар, Николаев Кирсан. Санжиев Игорь в этом круге свободный. Минута осталась. 30 секунд. 10 секунд.